Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík januwari 2021. Añí Nur Fattarkilla Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Irane ekkán Tongkuriyar zañt dóijje. Héçe Bormar bilai hóori hodún dóra foijje 11 zon. Iínolla bóliyore Thailandor edde Indiyar foot dóijje Bormaye. Trump sorkarore ar 13 din asé né 12 din asé, híin goittó nodibólla bóliyore duniyar zedún dhoóñr dhoóñr raza ókkol asé, iín bekkúnor afsús ar dase híbare goittó nodibólla bóliyore perecani. Twitter bon, Facebook bon, Instagram bon, video ókkol delete. Hála ragile bala raza bóle, foriyar lái gañt goríle nizor gañtor mazé nize fore. Aijja héndilla ekkán zagar mazé Trump bicí maincólla Trumpe gañt goijjé. Bicí maincóre nuksan goijjé, faida goijjé dé kissú manúic óileyo, lekin nuksan bec maincór héçe óiye. Hétolla bóliyore Trump sorkaror uore aigiyói musibot. Hás gorí Amerikar mazé foóila bar óiye dé en hoóra. Zeén ekkán Iranor mazé Tongkuriya zañs ekkán dóri felaiyé, dóijje dé yíanor mazé manúic Bormar 11 zon. Indonesia, Tongkuriya, Vietnam ola asé 20 zon. Korifiyanot hozon? 35 zon. Dóijje dé kiyólla, honó dase ducmona ducmoni asé dé, no, fanir border faraiyé dé, hétolla dóijje dé. Dóijje dé, ér bútore ki asé? Dhoóñr átiyar bana dé, dase híinor futu wagaira ókkol asé. Medicine wagaira asé. Aró bout kessú asé. Tóile ehón manúic dóijje dé híin gom asé. En hoór hozon dóijje dé? 11 zon. Híin 11 zon manúic dóijje dé híanolla hoçé hoçé Bormar manúic golai aijjé. Híine keén gorér, ó Allah. Tóile 11 zon manúic híinolla foóila sátor mazé Indiyar mazé zaiyóre, Indiyar Dillir mazé zibá embasi Bormar asé, híbaye Iranor embasire zaiyóre dóijje goi. Iranor embasire dóri, Iranor embasiye loiyóre hotábattára bicí solaiyé dé asé, lekin híinor zoriya honó ham no. Tóile abbar Thailandor mazé zibá Iranor embasi asé, héçe zaiyóre Thailandor Bormar embasi loiyóre konsular zaiyóre dola óiye, héçe yó ham no. Akérottí tará uddúr hoói fare dé manúic ín gom asé, sehet gom asé, aram asé, hotá uddúr hoói fare dé, yar bar kúla ar hoói no fare. Dusára pointor mazé Tongkuriyar manúic aziya dase Iranor mazé foóñiccói, ítara Naingkari Wenji Iranot giyé, éçe hotábattára hoibó en hoóra. Kissú sainsi ókkole bidec loi taalukot raké dé maincé báfer dé ki hoódde. Dhain cá gorit fare, duniyat uggúa éilla kanun asé. Border faraiyóre manúic ekkúltú ekkúle gile dhain cá gorit fare. Manúicoré yó, jaáñsoré yó. Héddur. Tóile zeén ók, 11 zon Bormar maincólla guñça decór media óite cúru gorí zeduggún asé beggún perecanit. Decót zedún manúic asé híinu. Akser issá daidor manúic ziín asé héçe uddá. 11 zon manúic híinolla. Kiyólla, hítara dhoóñr átiyar banai dé, saman ókkol ikká ikká añça uñça goré dé, tóile te hámaká Bormar loi taalukat dé asé, Bormar loi ete ham gorér. Zeén ók, baki bicí dé asé, mail óiye, duniyai thíyaiyé, aró insaniyotor hókkor hoto dóilla ham goré dé, hítara uddúare lagai diyé Iranoré, cahe Amerikar sorkaror uddúa lagai diyé Iranoré. Kúli dibolla hoór. Eén óile matbul nái, hoçé zaáñs ekkán dóra foijjé, manúic hodún dóra foijjé, manúic híinolla bóli Amerikar sorkaroré hoór. Ehón 11 zon maincólla edún thanathani, guñça koum decótti bidec gorí felaiyé, honó hotá nái. Guñça koumoré jenosaid goijjé, nosol hótom kuci karwai goijjé, honó hotá nái, perecani nái. Eé? Baade Ruáingar manúic bunda bunda, bunda hoilé bicí manúic, bec bec manúic dóri dóri ziyól golaijjé, honó hotá nái, hoói uddá nofaré. Héndila tará zendila perecani óiye 11 zon maincólla, añárar gune héndila manúic noó né. Lekin hone kiyé lekí zane de hítarattú, hone mikká pointot boi hoói zane de hítarattú, hoói soón sa, hoón sa, añárar manúic ín ziyólot dór. Aijja tor manúic 11 ziyólot foijjé de tottú keén lager, tor decóittattú keén lager, buzí faron sa. Tóile Trump sorkar ar 13 din tarattú de asé ham asé, 13 din hamor mazé tarattú 13 din hín uddá goittó nodibálla bóliyore sorkare, ehón Biden sorkare de asé fikir goijjé en hoór. Kiyólla, ítarattú baró eçe aththalo dhoóul uddá zará asé, tará nize baze kucícor mazé, héinla de asé, hórkot, Trump sorkare ze hórkot goijjé híin loiyóre bicí manúic naraz, hétalla híin uddá goittó noditó hoódde. Amerikar mazé foóila sáator bar en hoór, héndila uggúa ham goijjé. Zibá niki, Luddor mazé manúic ókkol gúli, Trump sorkaror manúic ókkol gúli de asé, accá, notor mazé dhebal farai, mebal farai, duwa ikká gorí, ikká gorí, zeén gorí fare, eén gorí gúliyóre hámla gorón, hoódde híyan loiyóre gúmura duniyar raza ókkol perecani, ettór ham keén goijjé, eén hoiyóre. Bicí duniyar raza ókkol perecani, kissú kissú maincé de asé, hoódde yían bóre to gom ham noó, zendila manúic, héndila ham óiye, óiye diri eén hoór. Mane hoódde, Bortaniyar raza hoódde, manúic zendila, Trump sorkar zendila, ham ó héndila óiye diri, eén hoiyóre, kissú kissú maincé tecar aiyé. Toi yar baade no hoódde ki, tar de asé, íte, ítar supporter ókkol zará asé, ítararé uska dedde, hétalla bóliyóre, te añára bosór thiya maincór Facebook, Instagram, wagaira wagaira bon gorá óiye. Aijja tar íba bon gorí félaiye. Twitter 12 gónta, 14 gónta bon goijjé. Ar Instagram totally bon, Facebook totally bon, héçe kiccú lekí no faribó. Kiyólla, zar baforé kuñre háiye íte dheñe dheñe óile dóra bóle. Eén hoódde Ruáingga zubanor mazé. Hoódde ki, zibá niki duniyair mazé 85 miliyon manúic Facebookor zoriya moijjé eén hoiyóre, de asé ekkán hosúri nelaiyé. Toi hosúri yían nelaiyé, hosúri yían waki óiyo. Héçe bútore Ruáingga yó cámil. Toi híyanolla bóliyóre híte ehón ki goré? Untú hoóar fóñti fóñti, ar tattú yó cóndo laile, ehón ibáye eén goré de fóñti fóñti bon gorí de, deri nái. Étalla Instagram, Facebook, Twitter, iín de asé bon gorí diyé. Yar baade zaiyóre, te Ingríc uggúa de asé, Trump sábor bicí hañsá hañsá, ar bicí de asé powerful manúic, héndila manúic uggúa not tuwa di félaiye guñça paátottí. Kiyólla, añár paátor maincé Amerikar kanun héndila duwa. Tui sóoli no farór niki, tui assé gorí not tuwa di felon. Zimmadar ze asé, not tuwa di felon. Noóile ítar fiçe uore foijjé beggún kanun éçe de. Beggún tar fiçe uore foijjé, te goráiye de eén hoó duwa. Toi aró boóut dhoilla asé. Baki yó, ehón uitará zettór mazé uçé hámla goijjé mottor, íte fóñti fóñti ítattú ki gorá foijjé, not tuwa di fela foijjé. Bicí senior manúic uggúa not tuwa di félaiye eén hoór. Yar baade no, ar de asé, zará niki héçe zaiyóre hámla goijjé, kintu 60 zon manúic ehón dóijje eén hoór, aró dóribar asé eén hoór. Zará niki hámla goijjé, Luddor mazé, sorkaror main pointor góror mazé eriya. Baki yó foriyalla añárat kúille nizor górot nize foro bóle. Yián misá no, bicí zoruri hóbor ókkol asé. Incállah aró dolo óiyum dusra pointor mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.